Pa kuminsá mi ke bisa ku nos ta kontentu ku Komersiante Uní ta wòrdu skuchá, ku awoki nos a wak parlamentario saka un artíkulo bisando ku nos ta pará tras di djele. Ta bèrdat ku Komersiante Uní ta pará tras di BBO be import, pero maybe ta bon pa nos duna un splikashon tiki riba esaki. Ora nos a bin ku esaki aña pasá, ta ora e tópiko ta ta bisa di ban subi BBO, anto komersiante ni sigur ta un di esunnan ku a bisa no a bai kobra pa import, pasobra e ta hasi mas fair pa tur komersiante na Aruba. E ta hasi un leveling playing field ku ta bèrdat, pasobra tur e hendenan ku ta importando kon na entrada, ku no ta pagando, ta kompetí ku tur e komersio di Aruba ku ta duna trahadónan arubianonan na tur e hendenan aki, ke menda ta ser mas fair. I esunnan ku no ta paga tambe ta kontribuí, pasobra komersiante ni sigur ta un ku ta kere si tur hende ta paga na Aruba, e BBO lo ta mas abou. Pero e tempu ei tambe nos a bisa, huntu ku esaki, si nos tur hende paga na entrada, ban hasi esaki promé ku nos subi e BBO di seis pa shete. Sei tata e advis di komersiante ni nos ta para tras esaki pero nos a bisa ban hasi esaki prome ban wak kuanto plaka ta drenta kaha di gobièrnu promes ku nos subi BBO ke nos ta kontento nan skucha di nos awe pero loke nan a hasi nan a subi BBO prome i awe nan ta kohe pida ku nos ta para tras di dje i nos ta keda para tras di dje pa kobra ben import i nos ta hasiel tambe i nos ta bai haña plaka na esei tambe nos preokupashon awe ta. Siman pasá Komersiante Uní a wòrdu yamá na DEMP pa un reunion pa pa nos skucha tur e informashon aki i ta tin hopi pregunta di Komersiante Uní ku nan no ni tabata tin kontesta riba dje. Esaki ta siman pasá. Raad van Advies no ni duna advis ainda, e koki no ni yega Parlamento ainda i un di yüni nos ta bai tresé den werking. Nos preokupashon pa esaki ta, nos ta di akuerdo, pero e mester ta hasi na un manera responsabel. Mi no ta kere ku ta responsabel si yun di e kos aki no ta kla pa un di yüni nos introdusele. Pakiko? Un komersiante ku no ta komprondé kiko ta pasando, Si e no sa kiko e ta, e un komersiante por hasi un fout di miedo i e fout ki por sali e dos kos por pasa. Uno, dor ku e no ta komprondé i no tin kontesta i no tin tempu pa splika tur komersiante na Aruba, un komersiante por hasi fout di buta gastunan ku e no ta komprondé e ta bai buta den su preis ku un ta subi e preis pa konsumidó, ku por pasa pasobra nos ta papiando di introdusí algu den un luna ku Niun hende no sa kiko ta korekto i e komersiante por prei su mes uit tambe kontra di e competition ku tambe ta un problema p'e ku despues ora e siña ke realisá ke ta baha su preis bèk pero pakiko hasi tur e problemanan aki si nos por eduká tur komersiantenan promé i e reunionnan aki paki nos no ta tin nan na yanüari. Anto nos por a hasi koki responsabel, introdusí na yüni, nos por a papia ku tur e miembronan, tur e komersiantenan. Miren, Komersiante Uní ta bai informá su miembronan, pero ta un grupo chikitu. Ful e pais ki ta míles di komersiante nos tin. I no tin ni klaridat ainda i tin hopi pregunta ku ta habrí, hopi debate going on ayer ami ainda ku hopi komersiante. Ke men si nos no ta komprondé i no tin klaridat e koki no yega parlamento, den nos pareser e ta Inresponsabel pa un di yüni trese algu ku yun komersio no ta na altura di dje. Ke men, nos ta para tras dje, nos ta kontento ku nos tin un oido, ku komersiante uni tin oido na gobièrnu, pero mi ta kere nos tin ku hasi nan un tiki mas responsabel i hasi el e manera korekto i bon di bia.